I ni'n parhau I edrych ar y cystadlu yma a mae'r tensiwn a'r gwres yn cynyddu. I ni nôl yng nghwmni Simon Bigley. Simon yn beirniadu yr adran dy yr wythnos hon. A dyma ni tlws y parc a'r hosglwm arbennig ar gyfer yr ebol neu'r ebolesu gorau. A Simon Bigley dal I bwyso mesur fi'n credu. Beth Simons Evans yn gwmni fi hefyd wrth I ni edrych ar ôl. Fi'n credu taw Welina yr brenin sydd I chael I. Mae fe'n frenin heddi yn y cylch. A ran Matthew Dixon fyna. Welina yr brenin gan Creiglwyd Boas. Allan o Brynfa Princess Royal. A credu mae gyda ni Riverbank Enchantress yn cael y gil wobr fyna heddi. Lle mae Welina yr brenin wedi cipio tlws y parc a'r hosglwm arbennig. Felly'r ebol sy'n I chael I heddi a'r eboles yn cael y gil wobr. With Riverbank Enchantress. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Matthew Dixon wrth ei fodd fyna. Derbyn. Odi, mae'n dangos I lawenydd. Odi. Fel ddylai fod. Ie. Nid ar warau bach ych chi'n cyrraedd yr uchelfannau. Na. Mae'r brenin yn edrych yn eitha gosgeiddig fyna, yn dyw e? Mae'n joio fi'n credu, yn cael y sylw. Os hôl paratoi a creu rhywun sydd yn gysurus fyny? Sa'n i'n meddwl. Sa'n i'n meddwl. Dipyn o baratoi di mynd I gael nhw sefyll yn dywel fyna. Chi'n gallu gweld mae'n hollol hapus. Os bydda ni'n rhoi pati'n ebol I fel ar hyn o bryd, bydda fe'n jwmpo bob man fi'n credu. Sy'n tasgu bti'r lle? Bydda. Felly mae dipyn o baratoi di digwydd. O na, llun i'w drysori yn sicr. Wel, dyma ni olygfa godidog. Yn sicr yn werth yr aros. Ac heb os yn plesio y gynulleidfa fan hyn. Welina yr brenin. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ebol yn mynd â hi ar wobr fawr heddi. A phawb ar ben I digon. Enchantress, property of Martin Grist.